Aallalersornera, qerinalersornera, sunniuttarmat inoqatinut. Erinarsornerup qimmalarsippatit, qaatamattami appeqisoq. Tulleriiaarluta, erinarsorluta, erinarsorluaannaqisaq. Erinarsortunut ornigutsilluni paasulaarnaq malunnarluni. Erinaarsut nutaaq ilikkalertorlugu paasulaarnaq malunnartaqaaq. Erinarsornerup qimmalarsippatit, qaatamattami qimmaqisaq. Tulleriiaarluta, erinarsorluta, erinarsorluaannaqisaq. Tassa uanga, Pia ilisarisimalerparput, nipi, erinarsoqatigiit nipi aqqutigalugu. Taanna, nipimik erinarsoqatigisalernera aqqutigalugu Pia nalunngisarilerparput. Kingusinnerusukkullu paasariaratsigu, nuliara atorfineriarmat pileriallaripput immitsinnut qalittunnguulluta najugaqarluta. Tassa najugaqarluta, eqqaamavara juullisiornerma arlaanni aamma silatagiartarlugu juullersuup ullaavani. Tassa taamaalillugu erinarsoqatigiit nipi aqqutigalugu nalunngisarilerparput. Erinarsorneq aqqutigalugu misigisaqartaqaagut nuannersorpassuarnik aammalu erinarsorneq aqqutigalugu ikinngutitaartortaratta. Peqatigiinnerlu aamma nuannersumik ataqatigiinnermillu pissarsivigisarlugu erinarsornerullu peqqinnassusiani pissarsivigeqatigiilluni, qanoq nuannertigisoq tamanna ingerlaarfigisarparput. Ikinngutigiittut unnussiuaaqatigiittarpugut, appisimaartarpugut erinarsoqatigiilluta, nuannisarluta. Misigisat amerlasarpaat. Immaqa unnussiuaarnerni soorlu immitsinnut qaninneruleqqittutut ittarpugut. Sungiusariaqqinnissaq erinarseqqiinnarluni. Nuannisaarluni erinarsortakkagooq assigiinngitsorpassuit erinarsoriareerluni ataatsimualaareerluni uanga qanoq pilluaammernartutut nuannersutut ilumut ullumimut qujasaqaanga erinarsoqatigiinneq ilanngunnikuusimagama. Inuunermut imaqartitsersuarami assut. Tassa meeraagallarama ilaquttakka nipilersortorujussuullutillu erinarsortorujussuusut assut malinnaaffigisarnikuunermik. Aamma tamakku pisooqataalluinnarput uanga nipilersortartuuninnut, aqqutigisai atuarlugit, ila meeraallungalu makku aamma ningiuga tulleertoq erinarsoqatigiinneq tusarnaartoq. Tulleeqataarujoortoq aamma tusarnaartarnikuugakku, makkullu allat assigiinngitsut kalattoorneri aamma malinnaaffigilaartorujussuunikuullugit. Tassa peroriartornikuuvunga nipilersorneq inuuninni aamma ilaasorujussuusoq. Aamma tamakkua pissutaalluinnartut ilagivaat aamma uanga nipilersortartuuninni angajoqqaakka aamma isiginikuunermut appisimaartartut erinarsorlutillu nipilersortut. Taamaappoq imaat siulitsinni aamma nunaqqatitsinnillu sunnersimaneqarneq erinarsornermi meeraallutalu tamanna pissarsiarivarput. Erinarsukkatta ilaanni massakkut uummatinnikatassinnaanngitsoq aammalu perorfigigakku Kangaamiut angajoqqaaqarfigalugulu ilaqutarpassuarnillu peqarfigalugu imaat. Tunniussaat annertoorujussuupput uatsinnut kinguneqartitsilluartut, erinarsornerup aamma ingerlanerani sunneeqataalluinnarsimapput nunaqqatikka aammalu angajoqqaakka aammalu nunaqqatit allat erinarsortartut nuannaartoralugu ingerlaffigisarnikuusakka meeraallunga misigillugu assut inuutsikkut ilorlikkut pissarsinartorujussuuvoq erinarsorneq. Erinarsorneq kingusissukkut aatsaat iserfigigakku. Soorlu timersortorujussuunikuugama taava erinarsoqatigiinneq ilanngukkama assorujussuaq amuuna pissarsiffigisarnikuuara nukissamik pissarsiffigalugu soorlu taalliama ilaanniippoq. Erinarsoriartilluni malunnalaarluni, malunnaarluni taava erinarsoreerluni, qasuerluni angerlarluni taanna qamuuna nukimmik tuniserujussuartarami. Taavalu aamma ikinngutigiittut imminut qaninnerulerneq. Qanilliartuinnavittaratta immitsinnut akulikitsunik soorlu naapillattaaleraangatta. Taava sivisuumik takunngisimariarluta aamma naapereernerup kingorna soorlu nukissat angisuut tamakku takkuttarami. Tassa nuannersorpassuit, erinarsornermi nuannersorparparpassuit misigisassaapput. Taanna qularutissaanngilaq. Taamaattumik assut kikkulluunniit oqartoqartaraluartoq uanga erinaqanngilanga. Taamaattoqanngilaq, kiinaluunniit erinaqarpoq, aamma sungiusagassaavoq. Sungiusarnermilu erinaq takkuttarpoq nuannersorujussuaq. Uanga aamma taamatut misigisarnikuugama uanga erinaqanngilanga. Tassa kisianni qujanartumik anaanaga taavalu ajaga angaakkalu marluk. Meeraagallarama taakku erinarsoqatigiinni ilaasartut nuannaartorisarnikooqaakka. Kisianni erinarsorneq uani taamanikkut ungasilaarpoq. Taava timersornermi ingerlatsinikuulluni ungasilaartarpoq. Kisianni maani Nuummi pigama erinarsoqatigiinni 2000-imi ilanngukkatta. Tassa taamani ilaallattaartarpugut, ilaallattaajuaannavippugut ilaanni pausilaartarluta. Kisianni pausereernerup kingorna uteqqikkaangatta suli nukissamannerusumik tunisittarluta. Erinarsoqatigiinni isumalerujorujorujussuugami. Erinarsornerup sunniuteqartarnera taanna kikkunnut tamanut, tassami sunniuteqartartorujussuuvoq, imaaliallaannarlu aamma qimagassaanani soorlu. Massakkut imaaliarsaaleраtta soorunami eqqarsarnartarpoq ernutarpassuaqalernikuullutalu aamma taakku pingaaruteqarmata appisimaarfigisarlugit nuannersumik qiimassaqatigalugit pisaratta. Taamaattumik erinarsorneq imaaliallaannaq qimatassaanngilaq, aamma katatassaanngilaq. Nuannersorpassuarnik sunniuteqartarami. Tassa uanga angallatinnguaqaratta ilaqutariilluta aasaq manna nunatsinni aasarsiorujussuuvugut, aamma soorlu takusinnaavarsi silaqqittartorsuusagunaratta aasaanerani. Aamma Nuup silaa ajornajormat. Nuannersorujussuarmik aasarsiussamaarpugut siorna iluamik aasavinnginnatta, kiatsippiaranilu massakkut soorluuna nuannersorsuarmik aasarsiorniartugut, taamaattumik nuannaarluta maani angallamik angaloriartortassuugut ilaquttavit ilagalugit.